C'est une chanson de Georges Brassens, interprétée par quelqu'un qui est à la fois comédienne, chanteuse. Elle a une gouaille formidable et beaucoup d'humour. Elle s'appelle Véronique Geneste et elle chante Le Gorille. C'est le deuxième indice. C'est à travers de larges grilles que les femelles du canton contemplaient un puissant gorille, sans souci du qu'en dira-t-on. Avec impudeur, ses commères lorgnaient même un endroit précis que rigoureusement ma mère m'a défendu de nommer ici. Gare au gorille. Tout à coup, la prison bien close où vivait le bel animal. Souvent, on ne sait pourquoi, je suppose qu'on avait dû la fermer mal. Le singe en sortant de sa cage crie, c'est aujourd'hui que je le perds. Il parlait de son pucelage. Vous aviez deviné, j'espère. Gare au gorille. Le patron de la ménagerie criait éperdu nom de nom. C'est assommant car le gorille n'a jamais connu de guenon. Dès que la féminine engeance sut que le singe était